NPP la ɲiŋ dirty propaganda, niŋ ali ka remember presidential candidate fanaŋ, presidential election o fanaŋ i ye ɲiŋ ne fo Ba Ousainou la karoo la. Ba Ousainou te loo la. Tax juloo le be a la. Bari nomination luŋo kabiriŋ a siita Independent Electoral Commission na headquarter, you know, UDP, jumaalu la moo siyaata wo presidential nomination o ɲiŋ to ka tambi UDP la? Anduŋ n na keebaa taata le, i ye a nominate peacefully, n taata stadium o to, n na n faŋ seewondi jee, n seeta suwo kono. Yankuba Dabo fanaŋ, you know, ali ɲanta box baa la hayi la, box baa. Ali ɲanta a try la, ali ye jeeri teŋ kabiriŋ saayiŋ. Bari i ye a loŋ ɲiŋ sunkaroo kono le. Bari ŋa a miira wo baatata sunkaroo ɲiŋ, ŋa a miira sunkaroo faata, wo baatata sunkaroo faata. Haa, ali box baa ɲiŋ haya. Niŋ ali bota nomination o la, fo ali be a ke la IEC la main headquarter la jaŋ ne baŋ, Kanifing baŋ? Fo ali be a ke la jaŋ ne baŋ, Brikama lem baŋ? Immediately ali bota nomination o la, bandi Brikama, niŋ ali ko ali be siloolu muta la, ali be traffic olu block la le. Bari ali see box baa kono le taa, ali ye ali la nomination o ɲiŋ, ali ye celebration o ke jee, ali ye ali la setoolu mala jee, ali ye doŋ. Ɲiŋ kontoŋ baalu faŋo si tabi noo, kontoŋolu ye tabi, moolu ye domoroo ke, kono ye faa, i ye see i la suwolu kono. Haa, ali ɲanta wo le ke la. Bari Yankuba Dabo a dimma wuluu Gambia, meŋ ye a loŋ ko ite be loo la, ite be a fo la Yankuba Dabo te loo la karte fayoo la, because a nene maŋ crime commit bankoo kaŋ, i nene maŋ a soroŋ, a nene maŋ tapaleyaa ke, a nene maŋ suuɲaari ke bankoo kaŋ. So, jumaa le be haaɲi la ka loo ka a fo ko Yankuba Dabo te nominate la? Woto, niŋ Adama Barrow niŋ a la moolu be wo le plan kaŋ. Because i ye a loŋ ko niŋ i ye fulandiŋolu moyi ka a fo ɲoo ye ko nota hekoto, i ye a moyi fula baalu la. I ye meŋ ke Mamadou Sabally la, i te wo ke la Yankuba Dabo la. A maŋ possible faŋ. I ye Ba Ousainou taa foloo, wo failta. Wo nominate le. Mamadou Sabally, i ye wo taa fo, i ko wo te nominate la, wo ye, wo maŋ naa nominate. Bari Yankuba Dabo, wo be nominate la, diyaa kuyaa, diyaata Barrow ye wo, a kuyaata Barrow ye wo, Yankuba Dabo wo be nominate la. Because a nene maŋ crime commit Gambia. A nene maŋ commit pour ka a soroŋ. A nene maŋ moo la kodi suuɲaa. A nene maŋ bankoo diŋolu la kodoo tapaleyaa. A nene maŋ duŋ, you know, tapaleyaa kuu kono, walla bandiyaa niŋ kalabanteyaa kuwo kono. So, wo diŋ jumaa le be loo la Gambia, meŋ ye a loŋ ko ite be a fo la ko, ite be Yankuba Dabo ban na la pour ka loo karte fayoo la wo bankoo kaŋ? A dimma wuluu jee foloo. A dimma wuluu jee foloo. Niŋ a ye a tara a ye bankoo la luwaa le tiɲaa, that's no problem. Ntolu te semboo soto noo la, luwaa la semboo le ŋa wo ti noo. Ntolu bee be luwaa la semboo duuma le. Bari moo meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soroŋ, a nene maŋ crime ke, alitolu ye wolu muta 3 years jot na, you know, ali faŋolu le ye i bula, you know, ali ko i ye taa, i ye see suwo kono, i maŋ crime commit. Ali maŋ charges laa i kaŋ. Ali maŋ alamaan laa i kaŋ. Ali maŋ a fo i ye kodi joo. Ali ye wolu bula, wolu siita suwo kono, ali ko they are free men and women. Because ŋa a miira i ye musoolu niŋ kewolu bee le muta. I siita suwo kono. So, saayiŋ noo, niŋ ite loota Gambia diŋolu ɲaato bii, ite ka a fo ko wo te nominate la. I ye a loŋ ite be fitina maamandiroo la Gambia. Yoo, assalamu alaikum. Bakar Sane, UDP Forum, m be ali bee kontoŋ na niŋ tilibuloo la from Holland. Yoo, m be forumoo diŋolu bee kontoŋ na, dindiŋ, keebaa, musu kafu kee, moo wo moo be ɲiŋ forumoo kono jaŋ, m be ali bee kontoŋ na, ali too seneŋo niŋ ali kontoŋ seneŋolu. Yoo, m baadiŋolu, n na diyaamoolu moyi, n na kotokee fanaŋ be diyaamoo la, Lamin Silla, New York, m be a kontoŋ na baake, a la audio ɲiŋ na. I be dookuu kendoo meŋ fanaŋ na, Alamaa Ala ye i joo i la. Alamaa Ala ye i mendi ɲaato. A ye hakkiloo niŋ neŋo tu i bulu. A ye i so jaata kendeyaa la. Brother Lamin, i niŋ baara baake. Brother Lamin, i ye a loŋ Yankuba Dabo la ɲiŋ loobaliyaa, NPP kolu, i ye a loŋ NPP mu political party jaahili baalu le ti, jaahiloolu le be faariŋ jee teb, mennu ye a loŋ ko i maŋ i bulubaa niŋ i maraalu faŋo loŋ. A fo n ɲe ko i la ɲaatonkoo faŋo mu jaahiloo ti daameŋ, Adama Barrow, m maŋ a loŋ ɲiŋ dindiŋolu wolu be a fo la ɲaadii le. Kayi ɲaatonkoo faŋo mu jaahiloo ti daameŋ. M maŋ a loŋ ɲiŋ dindiŋolu wolu be a fo la ɲaadii le. I be a fo la wolu ye ɲaadii le. Because niŋ i ye a jiibee, i ye Yankuba Dabo ɲolu niŋ Haji Sawane ɲolu, i ye wolu le muta ɲoo la. Haji Sawane loota dipiteyaa karte fayi ɲinoo la le. Basse. I ye niŋ Haji Sawane wo le muta. Anduŋ Yankuba Dabo ɲolu kabiriŋ i ye i muta fanaŋ, i ye i siindi dulaa kiliŋ, kari kiliŋ. After i taata i la kiitiyo ke, joojoo ko a ye i bula le, anduŋ a maŋ charges laa i kunna, anduŋ bail te i kunna, a ye i bula le, i freeta le, as a free man, as a free man that day. Gambia m bee ye wo kalamuta le, wo be kayitoolu bala le, a be videolu kono. So, meaning that, you know, kabiriŋ a ye i bula, meaning that i maŋ crime commit wo bankoo kaŋ, a ye i free. Anduŋ Yankuba Dabo i maŋ a convict puru ka a soroŋ fanaŋ. A nene maŋ ke a la, a la baluwo kono. Anduŋ Gambia fanaŋ a nene maŋ ke a la jee. So, NPP la ɲiŋ dirty propaganda ka finti ka a fo haa, Yankuba Dabo te loo la kaatu i ye a muta le 3 years jota naŋ. A fo i ye ko 3 years jota naŋ, you know, i ye jumaa le kiitindi i ye a soroŋ? 3 years jota naŋ, i ye jumaa le kiitindi i ye a soroŋ? Ŋa a miira i la Chief Executive Officer Kingsford, ka taa Bakary Tarawally ɲolu. Ŋa a miira bii wolu le niŋ Barrow be dance and wine ke kaŋ bii. Haa, wolu le niŋ Barrow be dance kaŋ bii, luu kiliŋo kono. So, Yankuba Dabo, UDP diŋolu, ali paree, ali ye taa Yankuba Dabo nominate. A luwaata Gambia, anduŋ a dimma wuluu Gambia foloo. Meŋ ye a loŋ ko ite be a fo la, ite be Yankuba Dabo baŋ na puru a kana loo kartee fayoo la, you know, keyaa maaniyaa kartee fayoo la wo bankoo ɲiŋ kaŋ. M baadiŋolu, ɲiŋ ne be jee, ali prepare, ali ye taa ali la kartee fayi ali la kansuloolu ye. Ɲiŋ sibiti naalaa. Ali ye stand by, ali la mayorolu niŋ keyaa maanoolu la nominationo, aniŋ na stand by fanaŋ, kampaaɲo meŋ fanaŋ ka naa janniŋ kartee fayoo, May 20 ɲiŋ be sii la, kartee fayi luŋo. Na kampaaɲo ke na londiri moolu ye, i ye gaɲee, i ye muru wo palaasoolu to. Yankuba Daboolu meŋ mu moo kutoolu ti, i ye taa i ye keyaa maaniyaa taa Brikama Area Council, aniŋ Malick Soɲolu, wo moo kutoolu, na i gaɲendi, aniŋ na incumbentsoolu, na i murundi i la palaasoolu to. Ntolu wo doroŋ ne ntolu la dookuwo ti bii. Bari NPP la ɲiŋ filibanteyaa kumakaŋolu, jaahiliyaa kumakaŋolu, bunaafayi kumakaŋolu, mennu ka bo i daa kono, ali n kana i danku. Adama Barrow faŋo be wuliyaa fo la Gambia diŋolu ye daameŋ, a buka malu. Atolu ye a miira ko a la ɲiŋ dindiŋolu, wolu be ke la ɲaadii le? Haa? I ko ɲankumoo niŋ a diŋo be muus. Ɲolu be wo le ɲaama, i be ɲoo ye wo le ɲaama. So, ali jenke, i maŋ agenda soto, i maŋ programme soto. So, ɲolu be wo le ɲaama, policy te i bulu. So, ɲolu be loo la wo le ɲaama, you know, ka wuliyaa fo Gambia diŋolu ye doroŋ. Itolu ko i ka Gambia diŋolu le mislead. Misleading politics, NPP ye wo le noo. M bee ye Dembo Ba force, wo Keba Tikoy, jahannama diŋolu bee je le noo. I finta naŋ daŋ jee, i ye meŋ ke Gambia diŋolu la. Haa, ka a fo Fuloolu ye ko, niŋ UDP ye bankoo taa, haa, Fuloolu, ali be bori la jaŋ. Fuloo meŋ mu Gambia diŋo ti, nte mu Gambia diŋo ti, nte be wo Fuloo fintindi noo la Gambia ɲaadii le? Suruwaa meŋ mu Gambia diŋo ti, nte mu Gambia diŋo ti, nte be wo Suruwaa fintindi noo la Gambia ɲaadii le? Fo nte, fo Sanekundaa, fo ntolu le Gambia la luwaa dadaa? Walla ntolu Sanekundaa kaabiiloolu, walla Sanekundaa family, ntolu le Gambia la luwaa dadaa? Walla fo ntolu mamaɲolu ye Gambia seli tee baŋ? Aniŋ Gambia diŋolu, Gambia diŋolu le taamaa ti. I mu Sanekundaa ti wo, i mu Fati Kundaa ti, i mu Ngom Kundaa ti wo, i mu Juuf Kundaa ti, i mu Saar Kundaa ti wo, i mu Jallo Kundaa ti wo, i mu Baaju Kundaa ti, Gambia diŋolu bee le kaaɲanta Gambia la. Bari Dembo Ba force la wo dirty politics, i ka finti ka a fo Suruwaalu ye ko, niŋ UDP ye ɲiŋ bankoo taa, ɲiŋ Mandinkoolu i be ali bee bayi la jaŋ. Fuloolu, niŋ UDP ye ɲiŋ bankoo taa, ɲiŋ Mandinkoolu i be ali bee bayi la jaŋ. Joolaalu, UDP niŋ i ye ɲiŋ bankoo taa, atolu Joolaalu, UDP ɲiŋ Mandinkoolu i be ali bayi la jaŋ. Ali faŋo ye a loŋ ne ko ɲiŋ ne NPP la DNA politics ti, meŋ ye a loŋ ko a be i la keebaa jaahiloolu faŋo yeloo kono. Dembo Ba force niŋ Adama Barrow wolu siifaalu, Amadou Ba wolu siifaalu, Demba Sabally wolu siifaalu. So, ali n kana soŋ i ye n distract. Ali n na focus na candidateolu sembentuyaa. A kansuloolu leŋ wo, a mayorolu leŋ wo, a keyaamaanoolu leŋ wo, ali na focus na wolu sembentuyaa, na loo i kooma, na karte kesoo fanaŋ na defense to the last minute. Na karte kesoo fanaŋ na defense to the last minute. Wo doroŋ ne, n si wo doroŋ ne ke noo. Haa, karteo be fayi la luŋo meŋ na, a bataata jee. Na polling agentoolu faŋo, ali sunteeraŋo detee, ali ye a sambe. I kana taa sunteyo la suwo kono. Ali ye a make sure ali la polling agentoolu be daa wo daa. Tundoo wo tundoo, UDP ye ɲaatonkoolu soto jee le. Ali paree, ali ye i la sunteeraŋolu detaa, ali ye i la sunteeraŋolu sambe. Ali ye i la sunteeraŋolu sambi polling stationolu to. Karisa ye wo konti i ɲaa la, a ye seneyaa, a ye tara kayitoo bala, wo results wo ye announce. Niŋ IEC ko i be results doo le fintindi la Gambia diŋolu ye, wo Gambia doo ye soto, wo te ke la ɲiŋ Gambia ti. So, Gambia diŋolu, m be a ke la wo le ɲaama, ali kana discourage, ntolu be sila kendoo le kaŋ. NPP agenda te i bulu, programme te i bulu, itolu be tu la ɲiŋ wuliyaa fo niŋ ɲiŋ jaahili kumakaŋo fo doroŋ ne la ɲiŋ forumolu kono, ka a fo i ka moolu le filindi. Aniŋ i la ɲiŋ PhD holder bee mu jaahiloolu le ti, jaahiloolu le be siyaariŋ i kono. Haa? Jaahiloolu le be siyaariŋ i kono. Aniŋ ntolu baaɲolu, ɲiŋ binkiɲolu doolu mennu nana maŋ taa karamoo to. Wolu le la miiroolu be wolu ɲaato siiɲaa 1000000. Haa? So, ali na focus. Yankuba Dabo, wolu be loo la le. I ka ɲiŋ kaŋolu meŋ be la, Taliban meŋ be sudaa la, wolu le priceolu daa kafu Serekunda. Ite ye Serekunda doroŋ ne. Why you don't go to Brikama? Why you don't go to Jarra Soma or Kerewan? You ask the prices of the basic commodities in that country. Huh? Ɲiŋ lunaticsolu mennu ye a loŋ ko i maŋ bebeŋ feŋ na fo wuliyaa fo doroŋ. Anduŋ i ye a maa fo wuliyaa fo, wo le be atolu la ɲiŋ NPP balundi la. Wo le ye a tinna NPP la life cycle te jamfa la wo bankoo kaŋ. NPP immediately Barrow bota wo bankoo kaŋ, NPP is dead. NPP will never function in that country. Because wuliyaa le wo kafoo londi, faasikiyaa niŋ jaahiliyaa miiroo, wo le wo kafoo ɲiŋ londi. Ala baraka baake noo. Meŋ ye a loŋ ko a be halakiriŋ buloo kono, masiiboo niŋ fitinoo niŋ dimbaa be mala kaŋ jee. Ŋa a miira itolu bi taa wo le to noo, ye jee stabilizindi. Ye tenkuŋo niŋ kayiroo sabatindi jee. Janniŋ ite ko ite ka naa duŋ wandi diŋo la, wandi party doo la candidateoo le nooma. Ite te i la candidateolu dammaalu hay na, wolu dammaalu be ɲoo la. Ite taa woto rajile la. Ite la kunkoo be soyiriŋ i bulu, ɲaamoolu be jee. Tooɲaŋolu be faariŋ i la kunkoo kono, ite maŋ i la kunkoo seneyandi noo. Ite ko ite ka naa moolu la kunkoolu seneyandi. Ali a fo ite la kunku halakiriŋo seneyandi foloo, ɲiŋ NPP-nkoolu. Ali a fo ite a wo seneyandi foloo. So, Yankuba Dabo, nothing will stop that man to stand for that chairmanship election. Nothing will block that man. Anduŋ ntolu la candidateolu bi fo i la kayitoolu niŋ a maŋ timma de, bari i la kayitoolu timmata. A luwaa te Gambia meŋ ye a loŋ ko ite be finti la i ye a fo ko i be ntolu la candidateolu block la. NPP la ɲiŋ masiibo politikoo, jaahiliyaa politikoo, i la kumakaŋo faŋo niŋ i ye a fo i ka lafi la foonoo la ko Adama Barrow. Niŋ a naata finti ɲiŋ social media luŋo meŋ na a be diyaamu la, i ka lafi la foonoo la le. I ka lafi la foonoo la le. So, ite a maa Adama Barrow be wuliyaa kumoo fo la moolu ye daameŋ, a la ɲiŋ dindiŋolu be ke la ɲaadii le? Kaloo ka a fo moolu ye ko, Talib Ahmed Bensouda le ye a tinna marchandiseolu daa koleyaata Serekunda. Marchandiseolu ka foloo mintoo le, janniŋ i be futa la Serekunda marché to? Talib Ahmed Bensouda faŋo maŋ business soto, businessmanolu la julayaa kuwo to. Ate ye meŋ noo doroŋ, a la a la fencoolu joo noo, taxolu joo, a la a la fencoolu joo, ka a fo juutiyolu joo. Talib Ahmed Bensouda ye wo doroŋ ne noo. Bari julayaa kuwo, you know, ministry, ŋa a miira Ministry of Trade a be Adama Barrow le kono. Ministry of Trade a be Adama Barrow le kono. Ministry of Finance a be Adama Barrow le kono. Ŋa a miira ɲiŋ ministry fuloolu la kuŋolu be takiriŋ ɲoo ma la pour ka julayaa samba naŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ. So, wo niŋ Talib ye ɲoo soto mintoo le. Bari i albahaayumu dimmaalu, itolu maŋ politiki seneŋo soto, ɲiŋ politiki nooriŋ siifaalu. NPP wo doroŋ ne i la strategy ti. Wo doroŋ ne i la strategy ti. Talib Ahmed Bensouda, wo le ye a tinna marchandiseolu daa koleyaata Serekunda. Ite ye Serekunda doroŋ ne. Why you don't go to Brikama? Why you don't go to Jarra Soma? Why you don't go to Basse and ask those people also? I la cost of living be wo banko, i la wo tundoolu to ɲaadii le? Bari a be wo le ɲaama, NPP loota kaafiriyaa la mankutoo le kono. NPP, Adama Barrow ye a diŋo le sacrifice, a be siiriŋ ɲiŋ siiraŋo kaŋ. Habibou Barrow a ye wo le sacrifice, a be siiriŋ ɲiŋ siiraŋo kaŋ. NPP be tu la masiibo kuma fo doroŋ ne la Gambia diŋolu ye. I te kayira kuma fo la Gambia diŋolu ye. Because i la presidentoo siita masiiboo le kono, aniŋ yeloo kono, a siita wo le kono. So, wo le ye a tinna NPP i la kumakaŋo doolu be jee, ɲiŋ te wo moyi n ka lafi la foonoo la le. Aniŋ Adama Barrow faŋo. Ɲiŋ na a moyi a la kumakaŋo doolu be jee n ka lafi la foonoo la le. So, ɲiŋ ne be jee. I daa bulu, kuma te i daa kono i be meŋ fo la, saayiŋ ko, saayiŋ m be ka la ɲiŋ kuma siifaalu fo la ka UDP la karte fayilaalu discourage-ndi. NPP wuliyaa politikoo le be i bulu. NPP faasiki politikoo le be i bulu. NPP tapaleyaa politikoo le be i bulu. Haasidiyaa politikoo le be i bulu. Filibanteyaa politikoo le be NPP bulu. NPP faŋo la keebaa, ali ye a moyi le ɲiŋo be diyaamu la ɲiŋ social media. A la kumakaŋo doolu i ka lafi la foonoo la le, Adama Barrow. So a la ɲiŋ dindiŋolu be ke la ɲaadii le? Wontoo buka saŋo, a diŋo ye ŋuluma. Waayi, n baadiŋolu, ali fanaŋ ɲanta wo le loŋ na jee. So ali na wuli na ntolu la candidateolu na moo-wo-moo select, fo i la kayitoo de noo i maŋ a seneyandi moolu ye janniŋ nominationo be sii la. Bari i la kayitoolu bee be intact. Ite te Gambia diŋolu muta noo la ka a fo ko haa, ntolu la candidateolu wolu te select la. Haji Sawaneh nominate noo Basse le, kabiriŋ a keta ke MP ti. Fo Haji Sawaneh niŋ ɲoŋ niŋ le Yankuba Dabo ɲoŋ le maŋ tara sel kiliŋ? Aniŋ NPP la ɲiŋ faniyaa diyaamoo i ko haa, i ye wo soroŋ ne, i ye a soroŋ ɲaadii le? Sorondiroo niŋ detention wala kidnapping, wo kilinta le. Because i ye ɲolu kidnap le. 3 years jot na la moolu i ye i kidnap le. I maŋ i detain faŋ, i ye i kidnap le. Because Adama Barrow la ɲiŋ dictator diŋ mansakundaa, wo le i la dookuwo ti. Wo le i la dookuwo ti. So, ali na wuli na bambu na candidateolu kooma, na paree puru ka taa na candidateolu nominate, a dimma wuluu Gambia, puru meŋ ye a loŋ ko ite be a fo la, ite be Yankuba Dabo ɲolu muta la ka wolu stop, wolu te nominate la Gambia. A dimma wuluu Gambia faŋ, wo te jee. Ali wo fo NPP nkoolu ye. A diŋ faŋo te NPP, wala a diŋ te IEC faŋ kono, puru ka a fo ko itolu be Yankuba Dabo le faŋo muta la, puru ka wo stop, wo te nominate la wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Woto i ye paree. We are ready for anything. I ye paree wo la. Because Adama Barrow a ka kuwolu ke la, a ka a wati, bari a tuujaŋ, a tuujaŋ na. I bi taa tu la kaani kuluŋ kono luŋ meŋ na, you know, wo fanaŋ be jee le. So, NPP la ɲiŋ kaafiriyaa diyaamoolu, ali kana i danku, i la ɲiŋ maasiibu diyaamoolu, filibanteyaa kumoolu, jaahili kumakaŋolu, i ka meŋ bondi i daalu kono. Ɲinnu mu filibante kafoo le ti. Bari i maŋ a je wuliyaa ye kafoo meŋ loo, i maŋ a je i dammaalu be ɲoo oppose kaŋ bii. I faŋolu ko wuliyaa niŋ naafikiyaa niŋ kuma kenseŋ fo, wo le be NPP. Sadio Demba ka a la audiolu ne kii na ɲiŋ forumoo kono le, just fo kunuŋ ko. Sadio Demba ka meŋ ye a loŋ ko NPP la die hard supporter le mu a ti. Bari bii wo le ka wuli ka a fo Gambia diŋolu ye ko NPP faniyaa le be jee, NPP naafikiyaa le be jee, NPP kuriyaa le be jee. Anduŋ a maŋ ke Sadio Demba ka dammaa ti. Sadio Demba ka meŋ ye a loŋ ko ntolu niŋ wo be ɲoo junku kaŋ kurupeɲoo la ɲiŋ political platformolu kono taariŋ. Kaatu m be wo le fo la. Nte niŋ a ka a bira nuŋ Better Gambia la. Better Gambia faŋo la time a maŋ tara Barrow nuŋ. A be PDOIS a be nuŋ wo le to. Kabiriŋ UDP niŋ Barrow talaata doroŋ, wo tumoo loŋ Sadio Demba ka ɲolu ye bee faŋ ke NPP nkoo, fo NPP nkoo, Barrow la supporter ti. Bari bii wo Sadio Demba ka wolu, wolu le ka finti, i ka a fo NPP naafikiyaa le be jee, tappaleyaa le be jee, nakaree le be jee, haasidiyaa le be jee. A la audio ŋa a send naŋ ɲiŋ forumoo kono jaŋ ne fo kunuŋ ko. Ɲiŋ meŋ taata santo ye scroll, i be a la audiolu moyi la le. So, NPP dammaa be ɲoo keleke la, i la patiyo be halakiriŋ i buloo kono. M baadiŋolu, ɲiŋ filibanteelu be wo le ɲaama, NPP kuma te i bulu, programme te i bulu. Naafiki politikoo doroŋ ne, karte saŋo, karte tiɲaa, aniŋ wuliyaa fo politikoo, kallanna politikoo, nakare politikoo, ɲoo neenee politikoo. NPP be wo doroŋ ne la Gambia. But as far as, you know, wo, moo bee ye a loŋ meŋ be laariŋ taabuloo kaŋ. NPP la ɲiŋ beyandiŋolu te finti la naŋ i ye a fo i be Gambia diŋolu mislead la, wo te possible noo la. Wo te possible noo la. So, NPP programme te i bulu, i ye a loŋ i be faniyaa le faasaa kaŋ. Hadamadiŋo duŋ niŋ i be faniyaa faasaa kaŋ, kuma buka tara i daa kono. Ite ka tu wuliyaa doroŋ ne faasaa kaŋ, ka seetaani sembentuyaa. I ka understand? Ka moolu neenee. Wo doroŋ ne NPP la programme ti bii. NPP te loo la political platform kiliŋ kaŋ, a ye kuma fo Gambia diŋolu ye, meŋ be Gambia diŋolu seewoo la. A wuliyaa fo lem, a ɲoo neenee lem, wo doroŋ nem NPP, wo le NPP la dookuwo ti. So, Gambia diŋolu, ali na focus na loo na candidateolu kooma, councilolu leŋ wo, mayorolu leŋ wo, chairmanolu leŋ wo, na politikoo ke, politiki seneŋo, na kampaaɲoo ke. Gambia la politikoo, n ka a le ko a maŋ tara na university dammaalu to. A be na marsewolu to le, a be na siloolu kaŋ, a be na jotaayolu to, grand placeolu to, jetoolu to. Woto Gambia, n kana soŋ NPP la ɲiŋ albahayum diŋolu, mennu ye a loŋ ko i ka finti naŋ. N ko nte kabiriŋ nte ye wo kendiŋo la kumakaŋo moyi ko, haa, Talib le ye a tinna marchandiseolu daa seerita Gambia, walla Serekunda marsewo to. Nte ye m buloo laa n kuŋo to, n ko wo m baa ko n jomolta. Kaatuŋ ko, ite janniŋ ite be Serekunda dammaa fo la, i taata Basse le, Bassenkoolu be complain kaŋ ne ko baluwo koleyaata, luŋolu i la audiolu be finti kaŋ naŋ jee, na Kiyaŋ niŋ Jaarawolu niŋ ɲoomiɲolu. Gambia la ɲiŋ tonkoŋ naanoo to, Kombo, Birikama, wolu maafaŋo la. So niŋ ite ko Serekunda dammaa dammaa, Serekunda diŋ a ye a tara price wo faŋo be sooneyaa la. Serekunda faŋo la price wo le faŋo fisiyaata Birikama taa ti domandiŋ. Brikama fanaŋ na price olu be fisiyaa la Jarra Show maa ti domandiŋ. Gambia la price olu ka tara ɲoo ye wo le ɲaama. I ka tara ɲoo ye wo le ɲaama. So, i la ɲiŋ fili banteeyaa, haa, Yankuba Dabo te loo la, Talib Ahmed Bensouda, wo lem price olu daa kafu. Yankuba Dabo te loo la, muŋ ne ye a tinna a te loo la? A ye muŋ ne ke? A ye muŋ ne ke? A nene ye moolu la kodi suuɲaa baŋ? A nene ye crime le commit baŋ? A nene ɲapita wandi diŋ na kaŋ baŋ? A nene ye moo le tapaleyaa Gambia baŋ? A nene maŋ soto. I ye ɲiŋ ne fo Bawuche la kuwo la, i ye wuli ye a fo jee. Aniŋ i la NPP executive keebaalu faŋ ka wuli ka wuli ye a fo, ka a fo Ousainou Darboe te loo la. M bee ye wo moyi le, wo audio fintita le. Bari moolu naata i wuliyandi ko Ousainou Darboe fele a nominate-ta. Saayiŋ ali be muŋ ne noo la jee? So, Yankuba Darboe fanaŋ niŋ, because i ye a loŋ ne ko wolu mu i la threat le ti. I ye a loŋ ne ko Ba Ousainou was their threat and wo le winta nuŋ 2021 election, wo le i la threat ti. Yankuba Darboe fanaŋ right now, wo le i la threat ti, because i lafita ka BAC taa le, Brikama Area Council taa le, i te a taa noo la, feere te jee fo i ko, saayiŋ m be meŋ ke la, m be ɲiŋ kuma siifaa le fo la ka UDP la karte fayilaalu discourage. Wo keebaa daafeŋo meŋ ye a loŋ ko felloŋbaloo, meŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ loŋ, a maŋ feŋ na feŋ loŋ. A ko Talibu, niŋ i ye a je marchandise-olu daa koleyaata. Yo, bari NPP sewo diyaamulaalu siyaata. Bari i ye a loŋ Adama Barrow faŋo be wuliyaa buntaŋ na daameŋ. Ko meŋ ye a loŋ ko i ye a pengo a tonsuŋo le to. Adama Barrow faŋo be wuliyaa buntaŋ na daameŋ, muŋ na a la ɲiŋ supporter-olu, wolu be ke la ɲaadii le? A la ɲiŋ fili banteelu niŋ jaahiloolu mennu be a nooma, wolu be ke la ɲaadii le? Haa, Talib Ahmed Bensouda, niŋ i ye a je price-olu daa koleyaata Serekunda, ate ɲinata le Serekunda dammaa maŋ ke Gambia ti. Serekunda dammaa maŋ ke Gambia ti. Banjul ka price-olu meŋ kumboo, price-olu la koleyaa daa meŋ kumboo, Banjul fanaŋ fisiyaata Brikama ti le. Banjul fanaŋ fisiyaata Serekunda ti le. Aniŋ Brikama fanaŋ fisiyaata Basse niŋ ntolu la Kiyan niŋ Jarra wolu ti le. Because i ka ɲiŋ marchandise-olu transport le, i ka i samba, i ka i dundi motoolu le kono. Aniŋ wo motoolu, you know, wolu buka jiyo taa, you know, i ka essence-o le taa. So, wo le ye a tinna Banjul na price-o fanaŋ daa ka sooneyaa Serekunda ti le. Serekunda fanaŋ na price-o daa ka sooneyaa Brikama ti le. Brikama fanaŋ taa ka sooneyaa Jarra Soma ti le. Jarra Soma fanaŋ na price-olu daa ka sooneyaa Basse taa ti le. Gambia be wo le ɲaama. So, niŋ ate ko Serekunda, niŋ i ye a je price-olu daa kafuta Serekunda, Adama Barrow la ɲiŋ beyandiŋo meŋ ka diyaamu de, keebaa fellambaloo ɲiŋ. Batu a la audio m be a saji la forumolu kono, m be a kii la naŋ, ali fanaŋ ye a lamoyi. A ko ate ka Talib Ahmed Bensouda le tuumaal ko, niŋ i ye a je price-olu daa koleyaata marché kono Serekunda, Talib Ahmed Bensouda lem price-olu daa kafu. Ali taa Serekunda, ali ye price-olu jiibee, maanoo faŋo daa, tuloo faŋo daa. You come to Brikama, you compare these two prices, you know, i maŋ kiliŋ. Brikama taa le be koleyaa la Serekunda taa ti domandiŋ. Maybe i be ɲoo daŋ na 100 la, walla 150, walla 150. I be ɲoo daŋ na wo le la price-olu. Because i ka a fo le, n ka taa ɲiŋ marchandise-olu taa naŋ ne, n ka transport-o le joo. So, Adama Barrow la ɲiŋ moolu, diyaamu te i daa kono, miira te i bulu, policy te i bulu, programme te i bulu, agenda te i bulu. Itolu, Adama Barrow, komeŋ niŋ a naata sii media ka wuli ye a fo ɲaameŋ. I ko wontoo diŋo buka saŋo, i ko wontoo buka saŋo, a diŋo ye ŋunuma. Ɲiŋ Adama Barrow faŋo be wuli ye a fo la moolu ye ko wulumbaŋo. A la ɲiŋ dindiŋolu, wolu be ke la ɲaadii le? Wolu be ke la ɲaadii le? So, a balafaa warata le, a jikilatewo warata le, NPP ɲiŋ beyaŋ siifaalu le be i bulu, i be politikoo la. I maŋ feŋ loŋ Gambia la taaɲaatoo to, i maŋ feŋ loŋ Gambia la economy to, i maŋ feŋ loŋ Gambia diŋolu la bataa ɲiŋ to, because Adama Barrow ka kodi baataroo meŋ sika ka a dii itolu la, itolu be a domo la, i maŋ Gambia bataa loŋ. Aniŋ Chinese-olu ye ɲiŋ maanoo meŋ dii Gambia la puru gift. Ŋa a moyi Adama Barrow ye wo le taa, a be a taa la ka NPP-nkoolu teema, a ye UDP diŋolu baluu, a ye APRC Northern Alliance diŋolu baluu, GDC, other political party diŋolu a ye i bali, a ye a dii NPP-nkoolu dammaa la. Aniŋ Chinese-olu le wo maanoo samba naŋ Gambia. Juma Jallow maŋ wo saŋ a la kodoo la. Mamudu Barrow maŋ wuli kaburoo kono ka wo maanoo saŋ a la kodoo la ka a dii Adama Barrow la puru a ye a talaa Gambia diŋolu teema. N na tooɲaa fo ɲoo ye. Adama Barrow ye tilimbaliyaa le ke wo to. Because wo maanoo mu Chinese-olu la kodoo le ti. Chinese-olu la kodoo wo le mu wo ti. Chinese-olu la kodoo le mu wo ti, i ye wo le samba naŋ, i ye Gambia diŋolu soo wo maanoo ɲiŋ na. Chinese-olu ye a transport all the way from China to the Gambia, i ye naata i ye moolu soo maanoo ɲiŋ na. Adama Barrow, ŋa a miira a be wo le talantalaŋ kaŋ ko, a la NPP-nkoolu teema. ko Juma Jallow walla Mamudu Barrow la maanoo le wo ti, walla Juma Jallow walla Mamudu Barrow, itolu le maani fewo ɲiŋ bondi. Wo maanoo ɲiŋ moota, a moota i ye a kati, i ye a ke bootoolu kono, i be a dii kaŋ i la moolu la, i la supporters. Adama Barrow ye wo maanoo la kuwo ke wo le ɲaama. So, ite maarii be fitina maamandiroo la Gambia. Yankuba Dabo, n kana sila feŋ na. Yankuba Dabo be nominate la wo bankoo kaŋ ne, West Coast baŋ? Yankuba Dabo le mu the chairman in waiting ti in West Coast region. Yankuba Dabo be gaɲe la le, inshallah, and a be nominate la le. Because wo luwaa maŋ Yankuba Dabo ban. Yankuba Dabo faŋ ka wo fo faŋ ne. A taata platform wo platform a ka a fo jee le. So, ali n kana sila, ali ntolu ye n na nominationoo ɲiŋ plan. N be meŋ ke la chairmanolu niŋ mayorolu la nominationo na plan tundi wo tundi. N na finti in large numbers na n na chairmanolu niŋ n na mayorolu ne nominate. Wo luŋo Gambia bee ye a loŋ tooɲaa tooɲaa UDP number be n bulu le. And wo number n ɲanta wo le convert la ka a ke kartewo ti. Wo kartewo fanaŋ, ntolu Gambia diŋolu meŋ be Gambia, ntolu le ɲanta loo la na n na karte kesoo defense na a je ko ɲiŋ kereŋ kuruŋ kafoo, Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ NPP kerendiŋ kuruŋ kafoo, i kana moolu la karte suuɲaa. Bari Gambia diŋolu na a loŋ ne i be finti la le with their numbers to go out and vote massively to United Democratic Party la candidatesolu ye. So, ali n kana NPP la ɲiŋ kumakaŋ fuuriŋolu mennu ye a loŋ ko albahaa yuumoolu le be siyaariŋ i la ɲiŋ kafoo kono. Kaatu Adama Barrow faŋ mu albahaa yuumoo ti daameŋ. I ye a loŋ a la ɲiŋ diŋolu, albahaa yuum diŋolu, muŋ ne wolu, ite ye a miira, wolu be i miira la ɲaadii le? So, itolu le ka ɲiŋ filibanteyaa kumoo fo, ite la programmesolu niŋ i la policy niŋ i la agenda le landi la Gambia diŋolu ye, i ye waafi. Niŋ itolu la candidateolu gaɲeeta i be muŋ ne ke noo la wo tundoo diŋolu moo ye, because programme te i bulu, agenda te i bulu, policy te i bulu, programme te i bulu. So, itolu be tara ɲiŋ na doroŋ ka moolu distract, haa, Yankuba Dabo te loo la, haa, a dunta jana, ne la Beyaŋ dindoo fanaŋ moyi bii, diyaamulaa le mu a ti, wo maŋ ke dindiŋ ti, keebaa le mu, wo Beyaŋ daafeŋo. A ko haa, Serekunda marsewo to, Talib Ahmed Bensouda, wo le mu fiiri feŋolu daa kafu. I si a loŋ wo le to, you know, NPP beyaŋolu le be siyaariŋ jee, sako i la ɲiŋ diyaamulaalu. I bee beyaŋ. Ɲiŋ diyaamulaalu mennu ye a loŋ ko i be Gambia, you know, itolu ko i ka NPP lafaasaa. Niŋ ali ye i la kumakaŋolu bee jiibee, wuliyaa le be faariŋ jee, tapaleeyaa, filibanteeyaa, jaahiliyaa, fellombaliyaa, wo le be faariŋ i la kumoolu kono. Because ite ka a fo ko Talib Ahmed Bensouda, wo le mu priceolu daa kafu Serekunda marsewo to. Saayiŋ Brikama duŋ? Fo Brikama, you know, Sirifo Soko, Serekunda faŋo, Brikama le faŋo expensiveta Serekunda ti. Because Gambia la priceolu be wo le ɲaama. Banjul ne ka easy domandiŋ. Ɲiŋ maanoo ka saŋ Serekunda 1200 la. Gambia diŋolu, ali bee be Gambia, ali bee wo loŋ. Misaali fee, maanoo ka saŋ, misaali fee n be wo la. Because saayiŋ maani 1200 te Gambia saayiŋ. Bari misaali fee, niŋ a taata Banjul maanoo mu 1000 ne ti, saayiŋ n se wo fo ali ye. Maanoo mu 1000 ne ti. Niŋ i naata Serekunda, i be a ke la le 1050 walla 1100. Because i ka a fo le n ka transportoo meŋ bondi, ka maanoo bondi naŋ pooroo to, ka a samba naŋ from Banjul, ka a samba naŋ Serekunda. Yoo, ɲiŋ Serekunda mu 1000, ɲiŋ Banjul mu 1000 ne ti, Serekunda mu 1100 ti. Brikama woto i be a fo la le ko 1200. Because wolu fanaŋ, Brikama juloolu fanaŋ be a fo la le, n ka maanoo bondi naŋ fo Banjul ne, na transportoo. So, woto Brikama faŋo, ate ko, Barrow la ɲiŋ beyaŋ diyaamulaa baa,